Gengh oix ceng Ziouv Tin-Hungh, ceng Ziouv Yesu, yie nyei Njoux Ziouv, yaac ceng Singx Lingh yiem yie nyei hnyouv, ceng Ziouv Tin-Hungh, Diex, Dorn, Singx Lingh. Yie gengh ceng meih weic meih puix duqv, meih zeix yie maaih meih nyei fangx-zeiv, meih zuoqc yie yiem zuiz nyei buoz-ndiev, bun yie haih duqv yietc liuz nyei maengc. Ziouv, meih gengh longc haic bun yie, meih yietc liuz ziepc zuoqv hnamv yie mbuo. Yie ceng yietc liuz ziangh jienv nyei Ziouv, yietc liuz maaih qaqv maaih lingc nyei Ziouv. Yie nyei Ziouv yietc liuz maaih gorx-youz, a'hnoi ih hnoi jangx hnoi fih hnangv. Kungx Ziouv Tin-Hungh puix duqv yie ceng, yie hnyouv gengh oix ceng meih nduqc dauh. Ziouv aac, meih gengh ziepc zuoqv hnamv yie, yie maaih la'kuqv Ziouv nyei en-zingh. Yie kaux meih Ziouv maaih lamh kaux dorngx, yie oix zongc zingh meih taux yietc liuz. Ziouv, meih gengh longc haic bun yie, meih yietc liuz ziepc zuoqv hnamv yie mbuo. Yie ceng yietc liuz ziangh jienv nyei Ziouv, yietc liuz maaih qaqv maaih lingc nyei Ziouv. Hnoi mienh muoz-doic, se gengh nyei a'hneiv haic aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv. Se a'hneiv zipv mbuo lomh nzoih nyei yiem naaiv, maiv gunv mbuo muangx gan dienx taaih fai mbuo muangx gan Facebook fai mbuo muangx gan YouTube, maiv gunv mbuo yiem haaix norm guoqv yaac zeiz orqc. Zeiz aqv nor, kungx maaih mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh hnangv dongh wuov puix duqv zipv ceng orqc. Singx Nzung Sou 150 wuov gorngv heuc nyungc-nyungc dongh wuov tauv qiex wuov bun mbuo lomh nzoih nyei ceng Ziouv nor orqc. Se laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haic. Nor mbuo jangx duqv nyei fai jiex daaih wuov nzunc wuov Ziouv Tin-Hungh nyei douc waac mienh gorngv taux haaix nyungc? Gorngv taux nie orqc, nie caux nie-zaangc nor. Yiem wuov Ye^le^mi Sou 18 zaang nor, ih hnoi mbuo aengx oix duqv muangx naaiv Ziouv nyei douc waac mienh gorngv borqv jienv mingh orqc. Hnangv naaic dongh wuov mbuo oix muangx nor, mbuo lomh nzoih nyei daaih doqc naaiv Ye^le^mi Sou 18 zaang da'yietv gorngv, Ye^le^mi duqv zipv Ziouv nyei waac gorngv, Jiez daaih njiec mingh taux nanv nie-zaangc nyei biauv wuov. Yiem naaic yie oix bun meih muangx haiz yie nyei waac. Yie ziouc njiec mingh taux nanv nie-zaangc nyei biauv, ziouc buatc zaangc mienh yiem guinh jienv wuov norm ga'naaiv zoux gong. Zaangc mienh zoux wuov norm nie-morh yiem ninh nyei buoz waaic mingh. Ninh ziouc longc wuov deix nie aengx ganh nanv norm, ziux zaangc mienh haiz horpc zuqc zoux nyei. Nor yie aengx oix doqc yiem wuov da'nyeic Ko^lin^to Sou da'feix zaang da'cietv naaiv orqc gorngv, Mv baac yie mbuo se hnangv nie-ongx, yaac maaih naaiv nyungc jaaix nyei ga'naaiv dapv jienv gu'nyuoz, bun cing-hlo jiex nyei domh qaqv se yiem Tin-Hungh daaih, maiv zeiz yiem yie mbuo daaih. Naaiv oix nor juix ziangh hoc bun mbuo muangx naaiv Ziouv Tin-Hungh nyei douc waac mienh orqc porv mengh naaiv yiem Ging-Sou oc. Ziouv nyei hnyouv, o, sueih meih nyei hnyouv, zaah mangc yie nyei hnyouv, meih zaah yie hnyouv. Tin-Hungh zeix duqv mbuo yietc norm yietc norm ongx, yietc norm yietc norm ga'naaiv an jienv wuov. Tin-Hungh zeix daaih nzueic haic aqv, ndau wuov don jienv ziex nyungc mbaih mbaih nyei. Corc zeiz aengx maaih yietc nyungc bun mbuo aengx hnamv gauh ndo, dongh wuov mbuo dorh haaix nyungc mingh dapv naaic gu'nyuoz norm ongx. Mbuo dorh haaix nyungc mingh dapv naaic norm zorngh dongh Tin-Hungh zeix daaih naaic, bun naaic norm ongx gauh maaih jaax-zinh. Maaih ziex nzunc Tin-Hungh zeix mbuo daaih nzueic haic, ziqv liuz aqv, guinh liuz aqv, caux liuz aqv, nanv liuz aqv, zoux bun mbuo nzueic haic aqv. Mv baac mbuo nzueic nyei jauv za'naaic dorh mbuo mingh ndau wuov nyei zoux cuotv zuiz, dorh mbuo mingh zoux waaic sic. Yietc dauh janx mbuo buatc duqv nqaengc jiex, Britney Spears. Britney Spears ninh za'gengh ziangh duqv nzueic haic aqv. Sin yaac ziangh duqv nqaanh nqaanh nor yaac hlang nyei, yaac maaih fangx zeiv, gengh ziangh duqv nzueic. Mv daan naaic hnangv, ninh yaac maaih ndau wuov nyei sing-qiex baaux nzung kuh muangx gau. Ndau wuov nyei mienh ndongc haaix go yaac muangx ninh nyei nzung, muangx ninh nyei qiex. Ninh benx sienx Tin-Hungh nyei mienh. Ninh benx sienx Tin-Hungh nyei mienh. Nqa'haav weic oix longc mengh dauh, weic oix bun mienh taaih ninh, weic oix bun mienh zipv ninh, weic oix bun mienh ndo wuov a'hneiv ninh, liuz ninh ziouc jiez gorn leih jienv Tin-Hungh go jienv mingh, aengx mingh zipv baamh gen nyei nzung baaux. Laengz ndo wuov sienx sou caux dongh wuov ninh mbuo mbenc nzung weic seix zaangc nyei jauv wuov deix wuov, za'naaic fungx ninh nyei maengc nzueic nyei jauv, dorh ganh nyei buonv-sin laengh gaengh gaengv nyei wuov mingh bun mienh mangc. Nqa'haav setv mueiz daaih hnangv nor mbuo buatc Britney Spears zoux cuotv nyei sic za'gengh la'hlopv haic, gengh mv benx mangc yietc deix. Ninh ganh ndo wuov nquin daaih ndo wuov nyei dorngh nqorngv nzuiz la'fapv tongv jiex nzunc, mv nzang daaih zorqv mba'biei teix jiex nzunc, ndo wuov nyei zoux longc ziex nyungc in hoic ninh ganh. Za'naaic ndo wuov nyei butv ndin ziex hlaax nyieqc ziex hnyangx nyei, liemh zungv gamh nziex mv cuotv haaix. Se gorngv mbuo Tin-Hungh zeix mbuo daaih ndongc naaic nyei nzueic, zeix mbuo daaih maaih jaax-zinh ndongc naaic nyei, mv baac dongh wuov mbuo zorqv ga'naaiv dapv bieqc naaic norm ongx naaic, zoux bun naaic norm ongx fai naaic norm ga'naaiv zeix daaih naaic, maaih nyei jaax-zinh fai mv maaih nyei jaax-zinh yiem mbuo dapv bieqc gu'nyuoz. Hnangv naaic mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh zeix mbuo daaih, mv gunv mbuo gox lunx deix, hlang aiv deix, ndo wuov nyei hlo faix deix, mbuo maiv nzaeng qiemx aqv. Mbuo kungx laengz zingh Tin-Hungh zeix mbuo daaih hnangv. Liuz wuov mbuo dapv bieqc nyei norm ongx gu'nyuoz naaic, za'gengh oix zuqc ginv longx jiex nyei dapv hnangv. Mbuo mv la'guaih dorh la'hlopv nyei ga'naaiv daaih dapv aqv. Maaih ziex dauh dongh naaic norm ongx gu'nyuoz, ih jaax hnoi gengh gamh nziex haic, yaac korv-fiqv haic, yaac haiz hnyouv mun haic. Ninh mbuo zaah daaih mangc ih jaax hnoi yiem Meiv Guoqv deic-bung, Janx naaic ninh mbuo hungh hec jiex dorh la'fapv dapv mbuo nyei hnyouv, dapv mbuo nyei maengc. Ih zanc hungh hec jiex yiem internet. Yiem internet gu'nyuoz mienh zoux cuotv la'hlopv nyei sic camv haic. Yiem internet gu'nyuoz njaaux mienh zoux waaic nyei jauv camv haic. Liuz wuov zoux bun ziex dauh za'naaic ndo wuov mingh ditv ndo wuov nyei laengh gaengv nyei fangx yiem internet. Yiem internet maiv gaux liuz caux zei aengx ndo wuov nyei ih zanc ninh mbuo zoux cuotv film, zoux cuotv nangx daaih mbuo mingh maaiz daaih mangc, mbuo mingh ndo wuov nyei maaiz daaih siou, maaiz daaih bungx. Naaiv norm ongx Tin-Hungh zeix daaih nzueic nyei za'naaic ih zanc daaih buangv nzengc ziex nyungc la'hlopv haic nyei yiem naaic gu'nyuoz mi'aqv. Weic zuqc naaiv laengh gaengv nyei fangx naaiv mv daan bieqc mienh lunx mienh nyei hnyouv, mienh lunx mienh nyei maengc hnangv. Lemh jienv Tin-Hungh nyei gong-mienh, ziex dauh nernh haic nyei gong-mienh, bieqc taux ninh mbuo nyei maengc mi'aqv. Ziex dauh zunh doz mienh cuotv daaih ngorngv ngorngv nyei zunh doz benx fin-saeng dorh jiu-baang ziex cin nyei ndo wuov fin-saeng, yaac zuqc naaiv nyungc nyei za'eix bieqc taux ninh mbuo nyei maengc. Maaih ziex dauh fin-saeng ninh mbuo nyiemc cuotv daaih gorngv ndo wuov nyei ninh mbuo oix zuqc tuix ninh mbuo nyei gong weic zuqc ninh mbuo zuqc laengh gaengv nyei fangx dapv jienv ninh mbuo nyei hnyouv, dapv jienv ninh mbuo nyei m'zing mi'aqv. Naaiv nor maiv zeiz hungh hec. Tin-Hungh zeix daaih nyei ongx nzueic nyei, mv baac nziex nzunc mbuo dorh ndau nzueic nyei za'naaic mingh longc dorngc mingh, aengx za'naaic dorh la'hlopv nyei jauv daaih dapv buangv nzengc norm ongx gu'nyuoz. Yie gengh haiz ndo wuov tengx mbuo hnyouv mun haic weic zuqc maaih ziex dauh mbuo dorh ga'naaiv daaih dapv norm ongx la'hlopv gau mv baac mbuo liemh maiv hiuv aqv. Mbuo yiem gau guenx mi'aqv. Hnangv mbuo caux buov nyei mbiaatc nyei mienh fai zoux ndo wuov la'hlopv nyei mienh yiem gau guenx mingh, congx gau guenx mingh aqv, mbuo za'naaic haiz mv haih haaix nyungc lengc bun mbuo. Mv baac se gorngv mbuo ndo wuov mv zuqc nyungc ga'naaiv congx jiex, mbuo yietv taux siang nor mbuo haiz, Uv, naaiv ganh nyungc haic nyei, yie zipv mv duqv niaa, ndo wuov haih congx mbuo. Mv baac se gorngv mbuo guenx mingh zuqc m'deix ndo wuov zuiz guenx mbuo mingh nor, mbuo za'naaic haiz mv maaih haaix nyungc siang bun mbuo, mbuo za'naaic zipv jienv mingh aqv. Meiv Guoqv deic-bung ih jaax hnoi zoux bun mbuo za'naaic hnangv nor, zuiz za'naaic zoux bun mbuo guenx jienv, guenx jienv, guenx jienv, guenx jienv mingh liuz, setv mueiz daaih zoux bun mbuo za'naaic mv jangx taux gorngv mbuo ndo wuov ziqc zuiz Tin-Hungh ndongc haaix go mi'aqv. Liuz yiem Ye^le^mi 29 zaang 11 yiemc yaac mbuox mbuo gorngv, Ziouv gorngv, Yie hiuv duqv yie weic meih mbuo maaih nyei za'eix se weic bun meih mbuo duqv longx, maiv zeiz duqv ciouv, weic bun meih mbuo maaih hoz nqaang yaac maaih lamh longc mingh dorngx. Naaiv Tin-Hungh oix dapv bieqc mbuo nyei ongx gu'nyuoz naaic za'gengh benx longx nyei hnangv, mv zeiz benx ciouv nyei. Tin-Hungh mbenc nyei nyungc-nyungc bun mbuo, oix bun mbuo dapv mbuo nyei maengc se weic bun hoz nqaang duqv longx. Ih zanc yaac oix bun mbuo duqv longx. Liuz taux mbuo nyei fu'jueiv yaac oix bun mbuo nyei fu'jueiv duqv longx. Taux mbuo nyei zeiv-fun doic ziex doic nzipc jienv mingh yaac oix bun mbuo yietc zungv duqv longx jienv mingh. Naaiv benx dunh yunh nyei za'eix. Mv baac ziex nzunc mbuo za'naaic ndo wuov nyei piatv naaiv mingh, ziex nzunc mbuo za'naaic zoux mv taux naaiv. Gorngv taux naaiv ndo wuov nyei aengx lengc jeiv nyei oix bun taux mbuo zoux domh mienh nyei mienh. Ih jaax hnoi ninh mbuo zaah mangc hmuangv doic mv bieqc hnyouv nyei jauv, mv zeiz faix jienv njiec, hlo jienv mingh, hlo jienv mingh, hlo, hlo jienv mingh. Maaih ziex dauh ndo wuov nyei m'jangc dorn zoux die nyei mienh mingh mangc courageous, mingh mangc mv dorng nyiemv jienv nzuonx. Mangc mv ziangx jangx taux ganh, yie zoux die, yie gengh ndo wuov mv duqv zoux die nyei gong. Yie yaac mv duqv ndo wuov ceix yie nyei fu'jueiv yiem Tin-Hungh nyei za'eix. Yie yaac caux mv daan naaic hnangv, yie yaac aengx zoux waaic haic nyei nyungc zeiv bun yie nyei fu'jueiv zuotc. Yaac mv daan naaic hnangv, yie yaac aengx zoux cunv zoux doqc bun yie nyei fu'jueiv. Ih zanc nyei fu'jueiv caux yie za'naaic ninh mbuo liemh zungv maiv heuc yie zoux die fai ninh mbuo zungv za'naaic mv heuc die norm mbuox, za'naaic heuc yie nyei mbuox hnangv. Mv longc nangx, Dauh dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh qiemx zuqc mangc, qiemx zuqc zorc mbuo ganh. Ih jaax hnoi mbuo za'gengh mv duqv ndo wuov dorh longx nyei za'eix jiex daaih longc, weic zuqc jiex ndaangc mbuo yaac mv maaih norm yietc nyeic, liuz mbuo zoux jienv mingh dorngc jienv mingh. Mv baac zieqv duqv wuov zanc gan jienv, gan jienv zorc longx, mv dungx bun ninh aengx ndo wuov waaic jienv mingh. Yie mangc taux mbuo ganh nyei jiu-baang, tov zuiz, yie mv zeiz gorngv daanh mbuo nyei jiu-baang, mv baac mangc taux mbuo nyei jiu-baang yaac tengx mbuo ziex dauh hnyouv mun haic, yaac tengx yie ganh hnyouv mun weic zuqc mbuo ih jaax hnoi mienh lunx mienh caux mbuo domh mienh gengh aqc duqv bieqc hnyouv haic. Mv baac mbuo maiv haih bungx guangc Tin-Hungh nyei gong, mbuo mv haih bungx guangc Tin-Hungh nyei leiz, oix zuqc zoux jienv mingh. A'jang mbuo mangc da'yietv kang, da'nyeic kang se baamh mienh se zuiz-mienh, mbuo qiemx zuqc fungx ganh bun Tin-Hungh. Yiem ndo wuov nyei Ye^le^mi 18 zaang da'4 yiemc gorngv, zaangc mienh zoux wuov norm nie-mor yiem ninh nyei buoz waaic mingh, ninh ziouc longc wuov deix nie aengx ganh nanv norm ziux zaangc mienh haiz horpc zuqc zoux nyei. Ninh buatc wuov dauh zaangc mienh zoux daaih longx nyei, mv baac yiem ninh buoz waaic mingh. Liuz wuov zaangc mienh oix zuqc ganh aengx longc wuov deix nie aengx zoix nanv jiex ganh norm. Naaiv beiv taux haaix nyungc? Tin-Hungh zeix ndo wuov nyei I^saa^laa^en Mienh daaih za'gengh benx njang-laangc haic wuov fingx. Ninh dorh ninh mbuo cuotv yiem ziex norm ziex norm dorngx, hinc ninh nyei mbuoqc horngh nyei jauv bun ninh mbuo. Ninh uix ninh mbuo ziex hnyangx nyei, bun ndo wuov nyanc hopv yiem tin-dorngh njiec, bun ndo wuov nyei njuov yiem tin-dorngh njiec, bun orv yiem ndo wuov nyei tin-dorngh njiec bun ninh mbuo nyanc. Ninh goux ninh mbuo, bun ndo wuov wuom mbeux yiem ndo wuov la'bieiv-nqaai cuotv bun ninh mbuo hopv. Ninh bun ndo wuov mbuonx-ndiouh dorh jauv ninh mbuo. Ninh yaac bun douz-ndiouh dorh jauv ninh mbuo, ziux ninh mbuo. Ninh mbuo buatc Tin-Hungh nyei en camv gauh mv fungc aqv. Mv baac setv mueiz daaih, dongh Tin-Hungh zeix ninh mbuo daaih nzueic nyei wuov, ninh mbuo waaic mi'aqv, weic zuqc ninh mbuo ndo wuov nyei leih Tin-Hungh go, ninh mbuo mienh zoux zuiz, ninh mbuo mienh dorh diuh nyungc zienh daaih bieqc ninh mbuo nyei maengc daaih buoqc zaangc ganh nyungc zienh, leih Tin-Hungh go mingh aqv. Ye^le^mi za'naaic buatc ndo wuov zaangc mienh longc wuov deix nie nanv daaih wuov, za'naaic waaic mingh, waaic mingh. Liuz zaangc mienh ganh oix zuqc aengx zoix nanv jiex. Waac naaic, Ye^le^mi yiem wuov dauh nie-zaangc nyei biauv hnangv haaix nor bieqc hnyouv taux baamh mienh se zuiz-mienh, liuz mbuo qiemx zuqc fungx maengc bun Ziouv dorh mbuo. Waac naaic, Tin-Hungh hnangv haaix nor koi Ye^le^mi nyei m'zing, bun Ye^le^mi hnangv nor buatc. Ninh nyei waac-dau se ninh buatc maiv maaih haaix nyungc haih tiuv duqv nie-zaangc nyei za'eix. I^saa^laa^en Mienh oix laanh jienv Ziouv nyei za'eix bun ninh mbuo. Ninh mbuo benx jaang ngaengc. Ninh mbuo benx jaang ngaengc haic nyei mienh. Mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv naaic hnangv nor. Ih zanc mbuo cingx daaih ndo wuov za'gengh maaih norm eix leiz, maaih norm fiem-fingx camv nyei. Lengc jeiv nyei yie ganh lorqc, yie ganh ndo wuov yietc dauh benx jaang ngaengc nyei mienh, gauh camv jiex mienh muoz. Nernh nyei Ziouv duqv dingc ninh mbuo daaih benx lungh ndiev nyei dang, mv baac ninh mbuo maiv ziux njang aqv. Ninh mbuo nyei dang za'naaic hmuangx mi'aqv. Ninh mbuo cingx benx waaic yiem nie-zaangc nyei buoz wuov deix nie. Lungh ndiev camv gau, Tin-Hungh ginv ninh mbuo yietc fingx daaih ziux ndo Tin-Hungh nyei njang-laangc, ndo mv ziux njang aqv. Daaux nzuonx taux jauv-zei aengx gauh hmuangx jiex ndo wuov nyei wuov mv sienx nyei mienh. Ye^le^mi 18 zaang da'5 mingh taux da'10 yiemc hnoi mbuox mbuo, Yie aengx duqv zipv Ziouv nyei waac. Ziouv gorngv, I^saa^laa^en nyei zeiv-fun aah! Yie zoux bun meih mbuo hnangv nanv nie-mor zaangc zoux maiv duqv fai? I^saa^laa^en nyei zeiv-fun aah! Mangc maah! Nie yiem zaangc mienh nyei buoz hnangv haaix nor, meih mbuo yaac yiem yie nyei buoz hnangv wuov nor. Se gorngv yie haaix zanc gorngv taux yietc fingx fai yietc guoqv oix baeng cuotv, baaic waaic, mietc nzengc, mv baac se gorngv yie gorngv taux wuov guoqv mienh guangc nqoi ninh mbuo zoux nyei orqv sic, yie ziouc goiv za'eix maiv bun ninh mbuo zuqc dongh yie dingc bun ninh mbuo zuqc nyei zeqc naanc. Da'juov, se gorngv yie haaix zanc gorngv taux yietc fingx fai yietc guoqv oix ceix liepc wuonv, se gorngv wuov guoqv mienh ziux yie nyei m'zing mangc zoux orqv sic, maiv muangx yie gorngv nyei waac, yie ziouc goiv za'eix maiv bun ninh mbuo duqv longx nyei jauv ziux yie dingc bun ninh mbuo duqv nyei. Tin-Hungh mbuox Ye^le^mi gorngv, se gorngv Tin-Hungh oix goiv hnyouv daaih mv bun ninh mbuo duqv longx, Tin-Hungh yaac haih zoux duqv. Fai se wuov nyei, ninh mbuo goiv hnyouv daaih, Tin-Hungh oix tiuv hnyouv, oix ceix ninh mbuo faaux, oix bun yietc nzunc qangx ninh mbuo hlo, Tin-Hungh yaac haih zoux duqv. Eix leiz se Tin-Hungh oix bun mienh zieqv duqv gorngv Tin-Hungh hnyouv ndaauv, Tin-Hungh cing-nzengc, liuz oix bun I^saa^laa^en Mienh goiv hnyouv, gaanv jienv goiv hnyouv guangc zuiz siepv-siepv nyei, liuz Tin-Hungh oix bun longx nyei ninh mbuo. Tin-Hungh maiv oix bun dongh wuov ninh qiex jiez jienv bun ninh mbuo nyei, fai dongh wuov ei ninh mbuo nyei zuiz puix duqv zipv nyei buonc. Mbuo dorh naaiv deix jauv daaih beiv longc taux ih jaax mbuo nyei maengc. Mbuo maiv daan haih laanh jienv Tin-Hungh nyei za'eix bun taux mbuo mouz dauh mienh nyei maengc hnangv, mbuo yaac haih laanh jienv Ziouv nyei za'eix bun taux jiu-baang. Naaiv benx hlo haic nyei jauv. Maaih deix Tin-Hungh dingc ziangx nyei za'eix, Tin-Hungh maaih ndo wuov longx haic za'eix bun taux mbuo yietc dauh yietc dauh mienh nyei maengc. Liuz mbuo mv kangv bun Tin-Hungh dorh mbuo mingh naaic. Mingh mingh hitv deix dangh ndorm jauv m'jong nyei mbuo za'naaic hnyouv ngaengc daaih biu bieqc huaav lomc mi'aqv. Ndorm jauv m'jong nyei mbuo za'naaic oix yangh mbuo nyei jauv mingh mi'aqv, ei mbuo nyei hnyouv eix, ei mbuo nyei buonc zoux jienv mingh mi'aqv. Za'naaic piatv Tin-Hungh nyei qangx ziex nzunc hnangv yie jiex daaih nor. Hnangv yie yietc dauh ndo wuov hnyouv ngaengc nyei mienh, yie yietc dauh jaang ngaengc nyei mienh, yie yietc dauh normh hoz nyei mienh, ziqc zuiz Tin-Hungh camv, ziqc zuiz Tin-Hungh lauh. Yie yaac duqv ndo wuov nyei ei yie nyei jaang ngaengc zoux, zoux jienv mingh yietc zei ngaengc yietc zei kouv, yietc zei ngaengc yietc zei kouv. Aeqv, setv mueiz daaih, Tin-Hungh ganh nyei korv-lienh buatc yie yiem ninh nyei buoz wuov ndutv nie waaic mingh, waaic mi'aqv, to nzaanx nyei aqv. Liuz ninh ganh aengx zorqv deix wuom fuqv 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 jienv, aengx caix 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 yie daaih, aengx zoix nanv nzunc. Tin-Hungh nanv nyei ziangh hoc yie gengh mun haic. Yie gengh nyiemv ziex hnoi nyiemv ziex muonz, yaac za'gengh ndo wuov nyei maiv nyanc hnaangx ziex hnoi ziex muonz nyei. Setv mueiz daaih yaac za'gengh jaic, yaac haih kouv yaac haih mau, weic zuqc qaqv caux zuiz borngz jienv mingh borngz jienv mingh hnangv. Taux nqa'haav laai hnoi yie siangx mau gau mbuox Tin-Hungh, Tin-Hungh aac, yie nyei qaqv nzengc aqv. Meih zorqv yie nyei maengc mingh aqv. Yie mv laengz ziangh aqv. Liuz Tin-Hungh ganh korv-lienh yie, dau yie nyei waac gorngv, yie corc hnamv meih nyei, yie aengx nanv nzunc meih. Da'faanh meih laengz bun yie nanv, yie aengx nanv nzunc meih. Liuz Tin-Hungh aengx nanv nzunc yie. Yiem deix qangx za'gengh mun haic, mv baac laengz zingh haic Tin-Hungh ganh buatc yie benx ndo wuov nyei waaic wuov ndunh nie, liuz ninh aengx bun qangx yie, aengx nanv yie. Hnangv naaic yie ganh se yietc dauh ziangh jienv nyei maengc se biux mengh taux ndo wuov mbuo dauh dauh mienh maaih qangx mbuo daaih haih ndortv nyei, maaih qangx mbuo haih ziqc zuiz Tin-Hungh nyei, mv baac mv dungx zuov lauh jiex ndaangc. Haaix zanc mbuo dorngc Tin-Hungh, gaanv jienv, gaanv jienv nyiemc, gaanv jienv daaih lorz Tin-Hungh, ninh oix ceix mbuo faaux, ninh oix ndo wuov ganh aengx oix caix nzunc mbuo. Ndaangc mbuo nyei maengc haih puix duqv longc yiem Ziouv nyei dingc daaih nyei za'eix hnangv nie nor, mbuo oix zuqc yiem nie-zaangc nyei buoz ndo wuov nyunc bun ninh nanv mbuo, caix mbuo, nyunc bun ninh nanv mbuo, caix mbuo, nyunc bun ninh ceix mbuo, nyunc bun ninh oix longc hnangv haaix nor yaac sueih binc ninh longc, hnangv haaix nor ndo wuov nyei ceix mbuo yaac sueih binc ninh ceix. Mbuo horpc zuqc dorh ndo wuov mv diuh nzung dongh mbuo loc baaux guenx wuov, yie tov fongc horc yiem 229 wuov diuh nzung wuov, bun mbuo zanc-zanc baaux jienv yiem mbuo nyei hnyouv gorngv, mbuo gengh tov fongc horc nzengc mbuo nyei hnyouv, fongc horc nzengc mbuo nyei lingh wuonh, fongc horc nzengc mbuo nyei qaqv, fongc horc nzengc mbuo nyei maaih nyei longx nyei ga'naaiv, bun nzengc Ziouv Tin-Hungh, bun nzengc Ziouv Tin-Hungh aqv. Sueih ninh oix nanv mbuo hnangv haaix nanv, sueih ninh oix ndo wuov ceix mbuo hnangv haaix nor ceix aqv. Waac naaic, Ye^le^mi duqv samx mangc I^saa^laa^en Mienh hnyouv ngaengc nyei jauv liuz, ninh hnangv nor dorh naaiv deix jauv daaih beiv taux ndo wuov nie-zaangc zoux nyei gong. Mangc gaax Tin-Hungh hnangv nor koi Ye^le^mi nyei m'zing. Mbuo dorh ndo wuov Ye^le^mi nyei maengc daaih mangc camv norm dorngx nyei liuz bun mbuo dorh daaih zuotc. Ninh nyei waac-dau se ninh zieqv duqv taux nie-zaangc wuov dauh za'gengh hnyouv ndaauv haic, ninh yaac maaih noic gau, ninh yaac diev duqv haic. Mv gunv maaih ndo wuov nyei nie ndongc haaix la'hlopv, ndongc haaix nyei zueiz, ninh yaac ndo wuov diev duqv. Ninh yaac maaih noic, maaih deix nzunc baav nie ngaengc, maaih la'bieiv dapv jienv zorpc jienv, ninh yaac oix zuqc ginv la'bieiv guangc la'haaix. Ninh gengh longc noic nyei ndo wuov caix mv deix nie. Liuz wuov, Ye^le^mi nyei m'zing duqv nqoi daaih buatc gorngv, Uv, mbuo nyei Tin-Hungh naaic za'gengh hnangv nor. Mbuo nyei Tin-Hungh ninh gengh maaih noic haic bun mbuo baamh mienh. Mbuo nyei Tin-Hungh ninh za'gengh hnyouv ndaauv haic bun mbuo baamh mienh. Hnangv naaic Tin-Hungh za'gengh benx nanv nie zaangc wuov dauh hnyouv ndaauv haic, ninh yaac maaih noic, ninh yaac korv-lienh. Mv gunv mbuo ndongc haaix nyei mv puix, mv baac ninh yaac mv guangc mbuo. Da'faanh duqv nanv faaux daaih liuz ninh za'gengh oix nanv taux ziangx. Mbuo yaac buatc yiem ndo wuov nyei Ging-Sou Ye^le^mi 18 zaang 8 taux 11 yiemc hnangv nor mbuox mbuo, Mv baac se gorngv yie gorngv taux wuov guoqv mienh guangc nqoi ninh mbuo zoux dorngc nyei orqv sic, yie ziouc goiv za'eix maiv bun ninh mbuo zuqc dongh yie dingc bun ninh mbuo zuqc nyei zeqc naanc. 11, weic naaiv meih mbuo ih zanc oix zuqc gorngv mbuox Yu^ndaa Mienh caux yiem Ye^lu^saa^lem nyei baeqc fingx, Ziouv hnangv naaiv nor gorngv, Yie zeix cuotv ciouv nyei zeqc naanc hoic meih mbuo, yaac daav za'eix zoux bun meih mbuo. Meih mbuo gorqv-mienh oix zuqc guangc nqoi meih mbuo zoux orqv nyei jauv, zorc meih mbuo nyei jauv caux meih mbuo zoux nyei sic. Naaic Tin-Hungh zungv qiex jiez ninh mbuo haic aqv. Tin-Hungh zungv oix ndo wuov njiec lingc hatc ninh mbuo nyei zuiz aqv. Tin-Hungh zungv oix ndo wuov nyei bun ndo wuov ciouv nyei jauv benx cuotv, weic zuqc ninh mbuo ba'laqc zoux dorngc Tin-Hungh ndo cuotv mingh. Ih zanc Tin-Hungh bun ndau wuov douc waac mienh daaih mbuox ninh mbuo gaanv jienv goiv hnyouv ndaangc nor, Tin-Hungh ziouc oix tiuv ninh nyei hnyouv aqv. Tin-Hungh yaac ndau wuov nyei wuov oix bun longx nyei za'eix njiec bun ninh nyei baeqc fingx aqv. Hnangv naaic fih hnangv nyei mbuo ih jaax hnoi mbuo ih zanc se gorngv mbuo haiz Tin-Hungh nyei waac taux mbuo nyei maengc, mbuo ndau wuov nyei haaix norm dorngx hnyouv ngaengc bun Tin-Hungh fai doix-dekc Tin-Hungh, gaanv jienv ndau wuov nyei goiv hnyouv, gaanv jienv zorc longx fioux nzengc daaih bun Tin-Hungh haih longc duqv. Mbuo dorh daaih beiv longc nyei za'eix se Tin-Hungh bun qangx I^saa^laa^en Mienh goiv hnyouv aengx jiex nzunc gorn benx siang nyei. Naaiv nzunc siang jiez gorn se maaih yietc nyeic nyei, mv zeiz hnangv loz wuov, oix hnangv haaix zoux yaac zoux, oix mingh haaix yaac mingh, mv maaih yietc nyeic aqv. Mv baac Tin-Hungh bun jienv ninh mbuo maaih yietc nyeic nyei. Ninh nyei yietc nyeic se haaix nyungc? Ninh nyei yietc nyeic Tin-Hungh yaac mbuox mbuo yiem ndau wuov Da'nyeic Zunh Doic Douh da'7 zaang 14 yiemc wuov mbuo haiz jiex nyei, Se gorngv yie nyei mienh, dongh gan yie nyei mbuox heuc wuov deix baeqc fingx, nyiemc ganh zoux faix, nyiemc ganh zoux faix, daux gaux lorz yie, yaac guangc ninh mbuo zoux nyei waaic sic, yie ziouc yiem gu'nguaaic lungh muangx haiz. Hnangv naaic Tin-Hungh laengz ziangx mi'aqv gorngv, se gorngv yie nyei baeqc fingx mienh hnangv nor yietc nyeic se, da'yietv nyiemc ganh zoux faix, da'nyeic daux gaux lorz yie, mv zeiz mingh daux gaux lorz ganh nyungc, mv zeiz mingh zipv mienv, mingh mbouv guaax, mingh lorz ganh nyungc wuov za'eix. Liuz wuov da'faam, guangc nzengc mbuo zoux nyei waaic sic. Mbuo zoux mv deix buo nyungc hnangv, Tin-Hungh yiem gu'nguaaic tin-dorngh oix haiz mbuo daux gaux nyei waac, ninh oix ndau wuov mangc taux mbuo, ninh oix njoux mbuo, oix ceix mbuo faaux. Baamh mienh se nie, Tin-Hungh benx nanv nie nyei zaangc. Mbuo dauh dauh qiemx zuqc ndau wuov nyei zoux naaiv deix buo nyungc. Da'yietv mbuo qiemx zuqc nyiemc ganh benx nie. Mbuo zuqc zieqv duqv gorngv mbuo benx nie. Nie se maiv maaih jaax-zinh, nie se maiv maaih maengc. Cuotv liuz Tin-Hungh biomv qiex, maaih maengc nyei qiex bieqc nie, nie cingx daaih dongz, nie cingx daaih nangh. Liuz aqv, mv baac se gorngv ndau wuov kungx nie ganh hnangv, mv bun ndau wuov nie zaangc zorc ndau wuov nyei zoux mbuo nzueic, mbuo yaac maiv haih nzueic, mbuo yaac maiv haih maaih jaax-zinh. Da'yietv se nyiemc ganh benx nie. Mbuo zatv mbuo ganh njiec aqv. Mbuo maiv maaih haaix nyungc gauh jaaix aqv, mbuo maiv maaih haaix nyungc gauh longx aqv. Cuotv liuz Tin-Hungh ndau wuov nyei guangc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh zipv mbuo, Tin-Hungh mv guangc mbuo weic mbuo benx zuiz-mienh naaic benx longx haic aqv. Da'nyeic daaih, zieqv Tin-Hungh se benx dunh yunh nyei nie-zaangc, mv zeiz ganh dauh aqv. Da'faam, mbuo oix zuqc nyunc bun Tin-Hungh nanv mbuo. Oix zuqc nyunc bun Tin-Hungh nanv mbuo. Mbuo buatc taux gorngv nie ganh se ndau wuov nyei an jiuv hnangv, maiv maaih jaax-zinh. Liuz mbuo bun Tin-Hungh nernh haic nyei buoz nanv mbuo, setv mueiz daaih mbuo ziouc haih benx nzueic. Liuz mbuo nyei fangx mbuo yaac haih tiuv yiem naaiv ndau wuov nyei mv nzueic, a'mangc nyei, liuz setv mueiz daaih tiuv daaih benx nzueic nyei. Tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo ndau wuov haih duqv nzueic daaih, bun mbuo haih duqv jaaix daaih, se jaaix yiem mbuo nyei maengc, jaaix yiem mbuo nyei sienx fim, laengz bun Tin-Hungh nanv mbuo, laengz bun Tin-Hungh ceix mbuo, laengz bun Tin-Hungh dorh mbuo, laengz bun Tin-Hungh nyei qaqv njiec taux mbuo nyei maengc daaih, bun mbuo hinc Tin-Hungh se benx longx haic nyei nie-zaangc. Tov Tin-Hungh nyei baengh orn caux jienv mbuo yietc zungv baengh orn nyei yiem. Sueih meih nyei hnyouv, meih zoux nanv nie zaangc, yie kungx zoux nie. Nanv yie zoux horpc meih, ei meih za'eix, yie kungx zuov jienv muangx, laengz eix jienv meih. Sueih Ziouv nyei hnyouv, o, sueih meih nyei hnyouv. Se orqc, mbuo gengh nyei laengz zingh naaiv Ziouv Tin-Hungh nyei douc waac mienh camv haic nyei nor, orqc, bun naaiv Ziouv nyei waac daaih taux mbuo. Naaiv naaiv orqc, mienh muoz-doic, bun mbuo za'gengh nyei zaah mangc gaax mbuo nyei maengc, mbuo haiz kouv haic, mbuo nyei maengc haiz gan Ziouv Tin-Hungh nyei jauv haiz mingh mv taux haaix, biauv nyuoz nyei mienh maiv dongh hnyouv nor, ziex nyungc ziex nyungc haiz waaic baaic nzengc yiem mbuo nyei maengc nor. Mv baac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh orqc, jangx mbuo duqv haiz naaiv Ziouv nyei waac orqc, zaangc mienh zoux wuov norm nie-moih yiem ninh nyei buoz waaic mingh, ninh ziouc longc wuov deix nie aengx nanv ganh norm ziux zaangc mienh haiz horpc zuqc zoux nyei. Se laengz zingh Ziouv, dongh wuov mbuo corc maaih qiex cauv jienv naaiv, mbuo aengx maaih qangx bun Ziouv Tin-Hungh orqc zorc mbuo nyei maengc bun mbuo benx dauh benx norm ongx, dongh wuov nzueic nyei ongx, maaih jaax nyei ga'naaiv yiem mbuo nyei maengc. Se mbuo maaih Ziouv, maaih Ziouv nyei waac yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei hnyouv nor, mbuo zaqc bun mbuo nyei maengc ziouc maaih jaax-zinh daaih. Naaiv orqc nor, se gorngv meih benx yietc dauh haiz hnangv naaiv, mbuo nyei jiu-baang yaac daix jienv mingh, mbuo nyei hmuangv doic nyei jauv yaac waaic jienv mingh, mv longx jienv mingh, mbuo nyei maengc yaac leih go jienv Ziouv Tin-Hungh mingh nor orqc, maaih zuiz hoic jienv mbuo, mbuo haiz maiv haih hingh. Mv baac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, ih hnoi Ziouv Tin-Hungh nyei waac heuc mbuo orqc hnangv haaix nor. Yiem naaiv Da'nyeic Zunh Doic Dou da'7 zaang 14 naaiv gorngv, Se gorngv yie nyei mienh, dongh gan yie nyei mbuox heuc wuov deix baeqc fingx, nyiemc ganh zoux faix, daux gaux lorz yie, yaac guangc ninh mbuo zoux nyei waaic sic, yie ziouc yiem gu'nguaaic lungh muangx haiz yaac guangc ninh mbuo nyei zuiz, aengx zorc ninh mbuo nyei deic-bung longx. Nor orqc, mienh muoz-doic, gorngv mbuo gengh haiz nyei kouv haic, mbuo nyei dorng jaa nyei jauv, mbuo hmuangv doic nyei jauv haiz kouv haic, buatc jiu-baang mienh muoz-doic maiv gan longx Ziouv haiz kouv haic. Naaiv orqc nor, Ziouv Tin-Hungh oix zorc mbuo, se orqc mbuo zuqc nyiemc ganh zoux faix, daux gaux lorz Ziouv, yaac laengz guangc mbuo zoux waaic nyei sic. Nor nqa'haav laai naaiv nor, tov juix naaiv diuh nzung benx mbuo nyei daux gaux waac yiem mbuo nyei hnyouv mbuox Ziouv gorngv, Ziouv aac, ih hnoi yie oix daaih lorz meih aqv. Yie maiv oix zoux zuiz aqv. Zuiz hoic yie kouv haic. Yie maiv oix zoux ei nyei aapv eix aqv. Nor orqc, naaiv diuh nzung gorngv, Yie ganh yiem naaiv maiv maaih haaix nyungc, kungx kaux Yesu liouc cuotv nyei nziaamv. Ziouv yaac heuc yie daaih taux Ziouv naaiv, njoux Ziouv Yesu, yie daaih lorz meih. Nor orqc, tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, bun mbuo maaih hnyouv oix daaih lorz Ziouv. Liuz orqc, mbuo maaih Ziouv Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc, maaih Ziouv Yesu nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz nor, mbuo ziouc maaih njien-youh orn-lorqc aqv orqc. Yiem naaiv maaih zuoqc yietc dangh, oix guangc nzengc zuiz, zoux cing-nzengc hnaangx, kungx Ziouv ganh hnangv, haih nzaaux nzengc zuiz njoux Ziouv Yesu, yie daaih lorz meih. Yie ganh yiem naaiv maiv hiuv haaix nyungc, maiv maaih baengh orn, lorz yaac maiv buatc, yiem hnyouv gamh nziex yaac maiv sic camv, njoux